Iako smo u restoranu Stari grad, nećemo propustiti našu redovnu rubriku, a to je anketa. Šta Lozničani pričaju sa zvezdama narodne muzike? Voliš narodnu muziku? Volim. A koga najviše? Volim Dragana Mirković. Ovo posmejava me. Dragana Mirković. Koga je? I ona Sneki, ja Snežanu Babić. I ona pevača ima. Aha, ima puno. Koga ti najviše voliš? Volim Nikolić Kebu. Ona se peva i volim puno pevača. Ovo posmejava me. Što ti je smiješ? Nijednu ženu nisam kleo. Ona Džej, ona seksi top. Njega voliš? Da, to volim Džeja. Da Bog da nikog ne ljubila, da Bog da koja patila, da Bog da se meni vratila. To ide u televizor. Kada to? U četvrtak? Aha, a to iz televizora? Gdje to je? Muzička kutija? Nije? Folk-top. A, folk-top! Pa da, volim pevačica. Puno obožavam. Ćao. Lepo si, lepa ko sad. Ja uživam toliko u muzici i najviše volim tu muziku. I bavim se sa tom muzikom mnogo vremena. A kako se bavite? Pa imam ja neku muziku pa slušam sve radio pevača. A koga najviše volite? Pa od svih pevača volim Mitra Milića i ovi ostali sviju. Koju pevačicu najviše volite? Pa Vilju Pavlovića. Vilju Pavlovića volim Koga još? i ovu, kako se zove, sve zaboravim. Dragana Miljkovića. Dragan Miljković. Dogodilo se. Jesam. A koju pesmu, da li možete osjetiti? Pa pesmu kaže brigo moja predna druga, ali to nije tačan odgovor. Potem Miljković ovo Dragan. Sada nastupa naša najbolja pevačica folk muzike, Dragana Mirković. Ajde, pozdrav. Ćao, Dragana. Dobra sam devojka, po tome svako me zna. Još samo da se zaljubim i bit ću najbolja. Joj, ne znam što da kažem. Suknjom sitno, kitama kres. Da. Pravit ćemo dikureve. Suknjom sitno, kitama kres. Jedno Brenu, eto malo upozoravam zato što je to isto, možda se računa malo stariji pevač. Za mene je interesantna kao za starijeg čovjeka. Mile voli disko, a ja hošu mladinsko. Da, jeste. Moravac kad poigram pre, to je bilo mnogo dobro. Neka Srbijanka i koje čega. Svi sam igrali, ste vi bili kao vi naopako, kao prepelica.